Солтүстік Корея мен оңтүстік Корея басшыларының саммиті басталды. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша, оңтүстік Корея лидері Мун Чжэ Инді солтүстік Корея басшысы Ким Чен Ын әйелі екеуі әуежайда қарсы алды. Кездесуде екі Корея қатынастарын жақсарту, Корей түбегін ядролық қарудан тазарту. Сондай-ақ солтүстік Корея мен ақш арасында келіссөздер өткізу мәселесі талқыға салынбақ. Соңғы деректер бойынша кездесуден кейін оңтүстік Корея президенті өзіне арнайы ұйымдастырылған кешкі асқа шақырылған.